Йӕ куыст фӕцис фӕсивӕдон форум Алани 2002-ӕмӕн. Къуырийы дӕргъы нӕ республикӕйы активондӕр скъоладзаутӕн ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны студенттӕн фадат уыд Наджрепойы хъӕуы сӕ сӕрдыгон улӕфтбонтӕ пайдаимӕ ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй арвитынӕн. Форумы фӕлгӕтты сын организацигонд ӕрцыдысты алыхуызон мадзӕлттӕ, куыд хиирхӕфсӕн, афтӕ ахуырадон фӕдыздӕхӕны дӕр. Алани 2002-ӕм организатор Тыбылты Алан бацархайдта, цӕмӕй ацы форумы хайадисджытӕй алчидӕр райса сӕ дарддӕры царды сын пайда чи рхӕсса, ахӕм зонындзинӕдтӕ. Организаци сын ӕрцыд бирӕ фембӕлдтытӕ нӕ республикӕйы зындгонд адӕймӕгтимӕ. Уыцы нымӕцы нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли, Карсанты Гурам, Хъуылымбегты Роберт, Бестауты Бала ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уыдонӕй алчидӕр бацархайдта ӕвзонг фӕлтӕрӕн йӕ зонындзинӕдтӕ рӕдауӕй бацамонынӕн. Форумы хайадисджытӕ сӕхӕдӕг куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ сын тынг ӕхсызгон уыд, ахӕм форум Хуссар Ирыстоны уагъд кӕй ӕрцыд, уый. Ӕмӕ дзы кӕд къуыри йеддӕмӕ нӕ фесты, уӕддӕр сын сӕ зӕрдӕйы ныууагъта иууыл хуыздӕр тӕлмӕнтӕ. Гайты Аннӕ форуммӕ ӕрцыд чысыл бафӕстиатимӕ, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ райста стыр ӕхцондзинад. Кӕронмӕ бахӕццӕ форум Алания 2020 ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гыццыл раздӕр куы рцыдаин, чи зоны, фылдӕр цыдӕртӕ федтаин, фӕлӕ ацы дыууӕ боны мӕ зӕрдӕйы ныууагъта тынг бирӕ тӕлмӕнтӕ ӕмӕ ма ноджы кӕд ма уа ацы форум, уӕд ма ноджы иу хатт дӕр ӕрсайын. Мы здесь провели целую неделю, и, ну, что я могу сказать? Здесь много людей, которых я не знала, то есть первый раз познакомилась. Я скажу, что здесь очень дружный коллектив. Форумы ӕдӕппӕтӕй хайад райстой 100 адӕймаджы. Уыдон се ппӕт дӕр банысан кодтой, форум бӕрзонд ӕмвӕзадыл организаци кӕй ӕрцыд ӕмӕ дзы бирӕ ног зонындзинӕдтӕ кӕй райстой, уый тыххӕй. Афтӕ ма базонгӕ сты се мкарӕнтимӕ, алчидӕр сӕ ссардта бирӕ ног хӕлӕрттӕ. Марданты Батрадз форум Алани 2002-ӕмы уыд раздзог. Уый йӕхӕдӕг куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ фыццаг рады фӕндыд мадзал организатортӕн баххуыс кӕнын, иумӕйаг тыхтӕй форумы куыст ӕмбӕлон уагыл саразын ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. По моему мнению, на первый раз то, что такой форум прошел в такое трудное время у нас в Южной Осетии, это, по-моему, очень вероятно. В таких условиях, по-моему, дети остались очень довольны, у них остались огромное количество впечатлений, много приятных воспоминаний. Образовательная программа у них прошла, по моему мнению, на высшем уровне, так как к ним они удостоились чести того, что к ним приехал сам президент. Банысан ма кӕнын хъӕуы дӕр ӕмӕ Марданты Батрадз ахӕм форумы хайад райсы арӕх, уымӕ гӕсгӕ низ фӕлтӕрддзинад сывӕллӕттимӕ кусынӕн. Афтӕ кӕй у, уый банысан кодтой форумы хайадисджытӕ дӕр. Ацы форум мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Свежий воздух чи мӕхицӕн бирӕ дзӕбӕх ӕмбӕлтты ссардтон. Уӕддӕр хӕдзармӕ куы ацӕуын, уӕд сӕ узӕлӕдтӕн автобусы мӕстынӕн. Куы йыл ахъуыды кӕнон, уӕд фыццаг рымысдзӕн адджынӕн нӕ вазотъиты. Уӕлдайдӕр мӕ фӕнды рахицӕн кӕнын Малданты Батрадзы. Да нет никакого особенного подхода. Я просто стараюсь. Я тоже был на их месте, я знаю, как сделать так, чтобы им было приятно, чтобы они поняли то, что мы им говорим, как донести до них определенные моменты какие-то. И иногда, конечно, нужно включить, скажем так, строгий режим, а иногда надо смягчить тон, где-то надо обратиться по-братски. Форумы организатор уыд нӕ коллегӕ Тыбылты Алан. Проекты хӕст ӕрцыд ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс Росмолодежи-йы Алан цы грант рамбылдта, уый фӕлгӕтты, афтӕ ма президент ӕмӕ фӕсивӕд ӕмӕ спорты комитеты ӕххуысы фӕрцы. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Къусраты Тамерлан, Куыдзеты Азӕмӕт, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.